Ытык түһүлгэлэр аан дойдутааҕы билим кэмпириэнсийэ. Сунтаар ыһыаҕын ытык түһүлгэтэ быйыл 70 сылын бэлиэтиир. 70 сыл устата Сунтаар дьоно уонна ыһыах ыалдьыттара бу ытык түһүлгэҕэ түмсэн, ыһыахтаан, оонньоон-көрүлээн, сылын аайы айыы күүһүн уонна алгыһын ылыналлар. Үтүөкэн үбүлүөйдээх сылга түбэһиннэрэн сунтаардар быйыл аан бастакытын бүтүн норуоттар иккардырылнааҕы экологическая этика космологической архитектуры диэн билим кэмпириэнсийэни тэрийдилэр. Омук дьоннор кэлэннэр биһиэхэ кыттыыны ылбыттара диэн кинилэр бэйэлэрин культураларын эмиэ биһиэхэ кэпсииллэр, кинилэр бэйэлэрин тутууларын тустарынан эмиэ биһиэхэ кэпсииллэр. Онон туран итиннэ бэйэбит көрдөхпүтүнэ, кинилэр кэпсээннэрин иһиттэхпитинэ биһиги тутууларбыт биһиги бу сиргэ-уокка, бу этэргэ айылҕаҕа сүгүрүйүүбүт биир эбит диэн биһиги өйдөбүлгэ кэллибит. Кэмпириэнсийэҕэ ыраах Мексикаттан, Австралияттан, Австрияттан, Колумбияттан ааттаан-суоллаан кэлбиттэрэ тэрээһин таһымын төһөмө үрдэтэр. Саха сирин Эллэйаада омуктар культураларын тула үлэлиир общественнай түмсүү уонна Сунтаар улууһа көҕүлээһиннэринэн культура уонна экология министерстволара кыттыһан бэрт кэскиллээх үлэ оҥоһулунна. Төрүт олохтоохтор бары айылҕаҕа сыһыаннаах дьоннор. Айылҕаттан төрүттээх дьоннор, ол кинилэр бэйэлэрин ити туохтарын сыһыаннара, айылҕа сыһыаннара олох туспа. Ол иһин буоллаҕына оттон сахалар эмиэ оннук же буолла дии куппут сүрбүт барыта сиртэн айылҕаттан сытар. Ол иһин буоллаҕынан ити бу дьоннор биһини хаанныы омук курдук көрөннөр, ол иһин буолуох улахан көрдөһүүтэ суох сөбүлэһэннэр кэлэн манна бу биһи конференцияда кытта сылдьаллар. Билим конференцияҕа саха омугу кытта алтыһыы уонна кини төрүт культурата майгыннаһар өрүттэрэ элбэхтэр эбит диэн кэлии дьоннор олуһун сөхтүлэр. Холобур, Мексикаттан Карнадо Арсео Альберто күн-дьыл эргиирэ, ол эбэтэр айылгы ытык бэлиэтигэр майгынныыр чаһыылаахпыт диэн санаатын үллэстэр. Posiblemente porque el calendario maya es cíclico, no lineal. Во-первых, самое основное общее, общее, самая основная общая схожесть в том, что майинский календарь, так же как и якутский календарь, идет по кругу, а не по прямой линии. Это цикличный календарь. Онтон Колумбияттан, Австралияттан ыалдьыттар Сунтаар сирэ бэйэтэ туспа кистэлэҥнээх, олус күүстээх эйгэлээх, дьоно-сэргэтэ төрүт итэҕэллэрин, сиэрдэрин-туомнарын, үгэстэрин, саха тыынын илдьэ сылдьаллар эбит диэн сөҕөллөр уонна махтайаллар. And through these connections, Через we can эту share связь мы our можем разделять indigenous knowledge наши коренные знания, знания коренных народов мира, and be better warriors and champions for the protection of our common planet. И можем быть чемпионами и как бы защитниками всего, всех, всех наших народов коренных и нашей планеты. La bondad de los seres humanos. The kindness of all of you. Доброту ваш, вас, ну, ваших людей. La grandeza de su raza. The greatness of your origin. Происхождение, ну, то есть огромное, как бы сказать, значение вашего происхождения. Ытык түһүлгэлэр билим кэмпириэнсийэҕэ уопсайа 47 доклад оҥоһуллубутуттан, сэттэ кэтэхтэн кытыннылар. Онтон бу тэрээһиҥҥэ уопсайа 200-тэн тахса киһи кыттыыны ылла. Иһитиннэриилэр үксэ ытык сирдэр уонна тулалыыр эйгэни харыстааһын тиэмэлэрин тула кэпсэтиилэр буоллулар. Бу тэрээһин чэрчитинэн ыһыахтыыр түһүлгэбитигэр саҥа олохтонор Аар куйаар мөҥүөнэ диэн түһүлгэҕэ Алтан сэргэ анньылынна. Алтан сэргэ буоллаҕына Аар куйаар мөҥүөнэ диэн улахан монументальнай комплекс бастакы хаам бастакы атрибута буолар. Кини ол киинигэр турар. Дьон барыта айылҕа алтаһар буолан кини айылҕаннан ыйдаран айылҕаннан кини олоҕун барытын суоттаан онтук үөһэ куйаарынан сибээстээн сылдьар. Ол быһыытынан буоллаҕына биһиги бу Аар куйаар мөҥүөлэ алтан сэргэ сибээстэнэн кини ити интэн күн көстүүтүн салайтаран итинтэн биһиги хахалыы харандаарбыт эргийиитинэн итинтэн биһиги бу Аар куйаар сибээстэһэммит пирамидальнай өйдөбүл өйдөбүлүнэн сибээстэһэммит биһиги ити комплекспыт улахан үс төгүл улахан суолталаах. Алтан сэргэ күн күүһүн ылан бар дьоҥҥо көмүһүттэн, ытык күүһүттэн бэрсэн элбэх дьоҥҥо көмө буола туруоҕа. Самаан сайын салаллан айылҕа уһуктан кэрэтийэн турар улуу тунах кэмэ саха дьонугар күндү уонна күүтүүлээх. Быйылгы Сунтаар ыһыаҕа үлэ киһитин уруйдуур Сунтаар уйгулаах ыһыаҕа диэн анал аатынан ааста. Маннык дьаһаныы бэйэтэ төрүөттээх уонна төрүттээх. Ол курдук быйыл уонунан сылларга дьон үтүөтэ күргүөмүнэн үлэлээбит, хонуу муҥунан хороҕор муостааҕы, сыһыы муҥунан сыспай сиэллээҕи сырыырҕаппыт улууспут ааттаах-суоллаах үс улахан сопхуостара Ленин уордьаннаах Элгээйи сопхуос Алтон, Тойбохой уонна Сунтаар сопхуостар төрүттэммиттэрэ биэһэн сылларын бэлиэтиир тэрээһиннэр сыл уонна ыһыах суолтатын ситэрэн, байытан биэрдилэр. Быйыл ыһыахпыт аан дойду таһымнаах буолбута сүргэни ордук көтөҕөр. Официальнай ыалдьыттары Саха Республикатын айылҕа харыстабылыгар министрэ Сахамин Афанасьевы, Ил Түмэн депутаттара Александр Уаровы, Василий Местниковы сэргэ аан дойдутааҕы билим конференциятын кыттыылаахтара Колумбияттан, Австралияттан, Мексикаттан, Австрияттан, Москубаттан, Дьокуускайтан билим бэрэстэбиитэллэрин дьон үөрэ уруйдуу көрүстэ. Ытык ыһыах алгыс баһын салайар, ас үрдүн охторор. Ыһыах саха дьонун үрдүк үөрүүтэ, өрөгөйө, кэрэ кэстүү кэккэлэспит, сэргэх сэһэн сэргэстэспит үтүөкэн күнэ. Төрүт үгэһинэн тигиллибит мааны таҥастаах саха дьоно, нэһилиэк кинээстэрэ кэргэннэрин кытта бар дьону ытыгылаан, эҕэрдэлээн киириилэрэ, саҥа туруоруллубут уус үлэ үҥкүүлэрэ ыһыах түһүлгэтин олус киэргэттилэр. Үөрүүлээх түгэн биир сүрүн тэрээһининэн улуус баһылыга Анатолий Григорьев уурааҕынан социалистическай үлэ геройдарын Георгий Бессонов, Прокопий Гуляев, Дмитрий Андреев, Григорий Семенов аатынан бириэмийэлэри туттарыы сиэрэ-туома буолла. Бу үтүө үгэс 2012 сыллаахха олохтонон, биэстии сыл быысаһыннаран туттарыллар. Геройдар бириэмийэлэрин иккис лауреаттарынан буоллулар Тойбохойдооҕу түмэл үлэһитэ, норуот маастара Валентина Федорова, Сунтаардааҕы электростанция буровой массыына суоппара Аммос Попов, Күүкэйтэн бааһынай хаһаайыстыба салайааччыта Авдей Федоров, ЖКС тракториһа Валерий Ногнорутов. Улахан бириэмэ тиксиэппинэн үөрэн тураммын бар дьоммор махтанабын. Аҥардас бу мин эрэ үлэм буолбатах биллэн турар. Маны таһынан биһиги өссө оҕолору үөрэтэбит. Оҕолорбут онтон кэлэр өттүгэр эмиэ саханы саха дэтэр дьон буоллуннар диэммит үлэлии сылдьабыт. Киһи эрэ хараҕа үөрэ, манньыйа, санаата үрдүккэ көтө көрөр кэрэ көстүүтэ оһуор үҥкүүтэ. Алтон сыл анараа өттүгэр сүдү биир дойдулаахпыт Аар тайҕа ырыаһыта Сергей Сибиэрэп Кыыл Уола улуус талааннаах ыччатын өрө күүрдэн ыгыаттык кыйыттан Улуу Москубаҕа тириэрдибитэ. Сунтаардар оһуор үҥкүүтүн бренд оҥостон сыллата ыһыахха нэһилиэктэртэн түмүллүбүт үҥкүү бөлөхтөрүн таһааран түһүлгэҕэ ураты кэрэ оһуору тиирэ тардан кэбиһэллэр. Быйыл 13 бөлөх үҥкүүһүттээх түһүлгэ ортотугар оҕо уһуйааннарын кырачаан үҥкүүһүттэрэ уонна сеттоннарын ааһа түспүт Сибиэрэп ансаамбылын кыттыылаахтара эдэрдэри кытта тэҥҥэ үҥкүүлэһэн, билигин даҕаны сүһүөхтэрин үрдүгэр дугунан, кэрэни кэрэһэлии сылдьалларыттан киһи эрэ үөрэр. Сунтаар ыһыаҕын алгыһа ураты күүстээҕин, ааһа баран магическай да түгэннэрдээҕин быйыл да бэлиэтии көрдүбүт. Саҥа саҕалыыр алгысчыт Егор Тимофеев алгыс этэн амалыйар кэмигэр Добун түһүлгэ үрдүнэн соҕотох элиэ кырыйа көтө сырытта. Маннык түгэҥҥэ сунтаардар көр Сибиэрэп оҕонньорбут элиэ көтөр буолан дьонун-сэргэтин кэриччи көрөн ааста дэһэбит. Прекрасные люди, прекрасный праздник, прекрасная встреча. Я вам желаю вашей земле, вашим людям благополучия, достатка, радости, много детей, чтобы ваша традиция передавалась вечно. Я поздравляю вас с этим праздником. Я желаю вам много-много счастья. Очень приятные люди и очень благодатная земля, край. Радости вам! Ытык ыһыах саҕаланна, түөлбэ күөлэ холобурдаах оһуокай түһүлгэтэ төрүттэннэ. Оһуокай алгыс үҥкүүтэ. Сайыммытын көрсөбүт, мичээрдиибит үөрэбит, алгыс тыл этэммит, ыһыахпытын аһабыт. Кырдьаҕастыын, эдэрдиин илиилэртэн сиэттиһэн, саха бастыҥ оонньуутун оһуохайы тардыаҕыҥ. Эһиэ-эһиэ эһиэкэй, оһуо-оһуо оһуокай, эйээр, дьиэрэй эһиэкэй, дуорай ыраах тойукпут, уруй тускул, айхал мичил этиэҕиҥ, кымыстаах чорооммутун көтөҕүөҕүҥ диэн норуот ырыаһыта, тойуксут, талбар этээччи Екатерина Захарова ыһыах туһунан хоһоонугар суруйбутунуу ыһыах бастыҥ киэргэлэ оһуокай. Аар баахтаах тойон түһүлгэ быйылгы оһуокайын үс үбүлүөйдээх үҥкүүһүттэри чиэстэһэнтэн саҕаланна. Татьяна Тихонова аэропорт үлэтин туйгуна. Оһуохайынан умсугуйан туран дьарыгырар далбар хотун. Кини бу оһуокайга бастыҥ эр киһи үҥкүүһүккэ анал бириис туруорда. Кырдьаҕастарбыт наһаа элбэх буолбатахтар эрээри эдэрдэр таххан иһэллэр. Эдэрдэргэ эриэн улахан. Кинилэр даҕаны уһуннук эмиэ ийэлэрин, эбэлэрин, эһээлэрин, аҕаларын удьуордааннар баҕарбыттарын да баҕарбатахтарын да иһин ыллыыр-туойар ирээттэрэ инникитин күүтэр диэн эрэнэбин. Марта Васильева Алгыстаана Аллыҥаттан төрүттээх оһуохайдьыт уонна оҕолору, ыччаттары үҥкүүгэ уһуйааччы. Быйыл үбүлүөйүгэр Аллыҥаҕа оҕо оһуохайын түһүлгэтин төрүттээн элбэх оҕону оһуохайга түмпүтэ. Бу оһуокайбыт олох хүппэккэ ыччаттарбытыттан ыччаттарбытыгар кэнчээри ыччаттар олох тута сылдьалларын курдук ото үөрэтэн доргута доргуччу этэ сылдьалларын курдук итийэхпитин наада. Саргылана Меркурьева Сунтаар улууһун оһуохай түмсүүтүн салайааччыта, бастыҥ ырыаһыт, үҥкүүһүт, түсчүт, иистэнньэҥ. Сунтаар ыһыаҕын иннэ төрөөбүт дойдутугар Сиэйэҕэ оһуохай олохтоон улуус үҥкүүһүттэрин түмпүтэ. Сунтаарбыт оһуохайа сылтан сыл оһуохай тылын этээччилэр эбиллэн иһэллэр диэххэ наада. Дьон оһуохайга тардыһара сүтэһдьибит ханнык эрэ кэмҥэ сүтэһдьибит эбит буоллаҕына билигин оттон этиэн баҕалаах киһи элбээн иһэрэ үөрдэр уонна ордук оҕолор өттүлэриттэн ити этиллибитин курдук быйылгы сылга уратыта диэн саҥа этээччилэргэ ордук болҕомтону уурдубут уонна биллэн турар ыччат тылынан эдэр этээччилэргэ диэн. Быйылгы оһуохайга сыл устата ыытыллар үлэ киһитин уруйдуур олоҥхо дойдутун оһуордаах оонньуутун айар күрэх чэрчитинэн хас биирдии нэһилиэктэн оҕо уонна саҥа этээччилэр оһуохайга холоннулар. Түүн 12 чааска Сунтаар муҥутуур добун оһуохайа ыһыах ыалдьыттарын бүттүүнүн түмэн умнуллубат түгэни олохтоото. Оһуохайы Кураһаай Мэхээлэ, Лилия Михайлова, Харгылана Меркурьева, ыччаттартан Константин Павлов уонна Туяра Алексеева таһаардылар. Сирим далым далбары, сирим далым далбары, Быйыл Исаканнааҕы ыһыах буолла. Үчүгэй улахан үҥкүү буолла. Дьон үйэ уһаан, тоҕуһун сааспын туолан, үбүлэйдээн, ийэ дойдубар иэспин төлөөн, дьоллоох олоҕурбутунан үөрдүм-көттүм. Сунтаар улахан ыһыаҕынан эҕэрдэлиибин. Бука бары маннык көхтөөх буолуҥ, бука бары маннык бииргэ улаханнык оһуохайдыыр буолуҥ. Тарлуһун ыһыаҕын тэрээһинэ даҕаны уонна аһыллыта даҕаны сылтан сыл аайы тупсан иһэрин мин бэлиэтиэхпин баҕарабын. Ити бииринэн, иккиһинэн. Уопсайынан бу кэнники бу аҕыйах сылларга ыһыах бэйэтин ис хоһооно, ол иһигэр бу саха өбүгэбит отобоһуохайа да буоллун уонна атын даҕаны бу хайысхалара уопсайынан саҥалыы көрүүлээх, бары өттүнэн кирдьик киһини үөрдэр. Үрдүк мэҥэ халлаану, үрдүк мэҥэ халлаану, мүрүттэрин үрдүгэр, үрүттэрин үрдүгэр, үөскэн төрөн олорор, үөскэн төрөн олорор, үрдүк артыр тойонтон, үрдүк артыр тойонтон, үҥэн сүктэн тураммын, үҥэн сүктэн тураммын, көрдөөхтөн эрэбин, көрдөөхтөн эрэбин. Үһэ үлүттэн сылдьабын, тиэйэҕэ киирбин. Бэйэм уруккаттан оһохойдубун, кыра сааспыттан. Ол иһин оһохойу көтүппэккэ сылдьабын. Хунтаар ыһыар бастакыбын кэллим. Олох былырыын кэлэ сатаан быраһатаан кэлбэккэ быйыл кэлэн ыччат ыһыаҕар диэн именно кытта кэлэн турабын. Онно тэрээһиннээх элбэх киһи сэҥээриитин ылар эбит дии санаатым. Сунтаар муҥутуур добун оһуохайын кэнниттэн ыччат оһуохайа көҕүлүттэн тутуллан, күнү көрсүү сиэригэр-туомугар дылы төрүттэннэ. Үлэ киһитин уруйдуур Сунтаар уйгулаах ыһыаҕын бастыҥ дархан уонна далбар этээччилэринэн Людмила Пустолякова уонна Анатолий Амбросьев буоланнар ыһыах иккис күнүгэр түмүктүүр тэрээһиҥҥэ оһуохайдарын таһаардылар. Сунтаар сиригэр кэлэммин Сунтаар сиригэр кэлэммин Оҕо саспын санаммын Оҕо саспын санаммын Оһуокайдаан эрдэҕим Оһуокайдаан эрдэҕим Улуу тунах ыһыахха биһиги өбүгэлэрбит былыр-былыргаттан күүстээхтэри, сымсалары, быһыйдары быһаарар күрэс түһүлгэтин тэрийэллэрэ. Алаас алааһынан сураҕырбыт, аатырбыт күүстээхтэр мустан, хайалара ордугун, хайалара улуутун быһаарсаллара. Бары өттүнэн кыайыылаах тахсыбыт бухатыырга сиргэ тэҥнэспэт кэрэтинэн аатырбыт кэрэ куону ойох биэрэллэрэ. Хас да сылы эргиччи ыһыахтарга күннээн күөнэхтээбит, үһүйээҥҥэ киирбит кус быһый, быыппастар былчыҥнаах, сымсатынан аатырбыт Маччаҕа Бөҕө билиҥнээҥҥэ диэри уос номоҕуттан түспэт. Кини аатыгар сыл ахсын күрэх ыытыллара үгэскэ кубулуйда. Улахан былыргы аатырбыт бөҕө киһи, аха номоҕор киирбит тулуу киһи буоллаҕа. Саха оонньуута это сахаларга хаамай хаамай интириэһиргэтэр, хаамай дьону тардар оонньуунан биллэр. Мен Хаҥаластан кэлэ сылдьабыт. Төҥүлүттэн мин бэйэм кириэстээхпин уонна дойдубутугар кэлэммит наһаа үөрэ сылдьабыт. Ыһыахха хаамай хабилируус партийнай күрэҕэ көрөөччү. Онно куруук сылдьабын, үксүгэр кыттар этим былыр. Ыһыахтан үчүгэйэ чуоккай буоллаҕа дии. Тэриллээһинэ да үчүгэй. Ото бу күрэхтэһиигэ хаамай үчүгэйдэрбит киирсэ сылдьаллар диэн атыттары наһаа баһыйтарабыт диэн киирбэтилэр быһыылаах дии саныыбын олоробут. Үчүгэйдэр, кылаастара үрдүк. Быйылгы күрэх кыттыылаахтара эмиэ бэйэлэрэ суоллаах-иистээх, сунтаардар киэн туттар уолаттара. 110 киилэлээх өрүс тааһын көтөҕөн баран, 60 миэтэрэ уһуннаах сири эргийэн, хапсаҕайдаһан, мас тардыһан, кыахтарын көрдөрөн, ат бөҕөстөрүн, кус быһыйдарын туоһулаатылар. Үһүс миэстэни 105 киилэ ыйааһыннаах бу буолаары турар Манчаары ыһыаҕар мас тардыһыытыгар Сунтаар аатын көмүскүү барыахтаах Юрий Михайлов ылан 30 тыһыынча солкуобайынан наҕараадаланна. Иккискэ Уус Яныттан төрүттээх Март Иванов тахсан Күндэйэ сиригэр-уотугар мэччийбит убаһа хаһаайынынан буолла. Оттон дьэ бастыҥтан бастыҥ аатын Маччаҕа бөҕө сүрүн бирииһин стелс мотоциклы Үөһээ Дьааҥыттан удьуордаах Василий Заболоцкай ылыаҕын ылла. Ылайыгыттабын бу Маччаҕа тугуор күрэҕэр. Онтон биирдэ үс буолбутум. Оннааты хуо мислэйпин. Уонна бу быйыл бастаатым. Спорт киһи барда дьарыктаныахтаах спордунан. Бэйэҕитигэр туһалаах буолуо. Баар көрүҥнэргэ барыларыгар бии маһынан тустуунан буолбакка барытынан дьарыктаныахха наада. Бу курдук ыһыах күн күүстээхтэр, түргэттэр, сымсалар мустан бэйэ-бэйэлэрин кытта күөн көрсөллөр, күрэс былдьаһаллар. Саамай кэтэһиилээх, өрө көтөҕүүлээх күрэхтэринэн хапсаҕай уонна мас тардыһыыта буолар. Манна албан ааттаахтары кытта сэргэ кимиэхэ да өссө биллэ-көстө илик ат бөҕөстөр тахсан кэлиэхтэрин сөп. Холобура, мас тардыһыытыгар онус кылаас үөрэнээччитэ Семен Савинов улахан дьону кытта киирсэн кыайыыны ситиһэн 20 000 солкуобайынан наҕараадаланна. Кини быйыл Калуга куоракка ыытыллыбыт Россия чемпионатын пьедесталыгар үрдүк үктэлигэр тахсыбыта. Дьэрэ, оннутун Семен Савинов. Россия оҕолорго чемпиона Семен Савинов икки ньуласаанын кыайыыны итистэ. Эҕэрдэлээн бирэхэйин. Онтон хапсаҕайдаһан тустууга эмиэ хоту дойду хоһууна Бордоҥ күндү күтүөтэ Сандал Горохов сүүстэн тахса киилэ ыйааһыннаах бөҕөһү быраҕан кылбайар кыайыыны ситистэ. Оттон сеттон киилэттэн аллара ыйааһыннаахтарга Александр Львов кыайыылааҕынан таҕыста. Кини хас ыытыллар ыһыах ахсын ситиһиилээхтик кыттар. Оннооҕор квадроцикл бирииһин ылан турардаах. Хунтар хапсаҕайа кэнники бириэмэҕэ туохха таҕыста. Үөһээктэргэ кубокка буоллун, Манчаары буоллун, постоянно биһи Манчаары иккис команданан иккис буола сылдьыппыт. Бүлүү куоракка онтон Чурапчыга үһүс буолбуппут. Уонна бу Кубок Федерация диэҥҥэ биирдэ бастаабыппыт уонна түөртэ үһүс миэстэ буолбуппут. Бу Манчаарыга эмиэ киирсиэхтээх уолтарга улахан ситиһиини баҕарыам этэ. Бу курдук саха омук өркөн бырааһынньыгар саҥаттан саҥа ааттар тахсаллар. Манна биллибит-көстүбүт мадьынылар, быһыйдар, бөҕөстөр, күүстээхтэр ыһыахха ылбыт албан ааттара үтүө быһыы-майгы быһыытынан хаалаллар. Сунтаардар Дьөһөгөй оҕотун маанылаах симэҕэ диэн саха омук төрүт дьарыгыттан саамай кэрэ, уустук, дириҥ ис хоһоонноох үлэни саҕалаабыттара лоп курдук уон сыл буолла. Маастардар сыл устата уран көрүүлэринэн, илиилэрин сылааһынан уонна сүрэхтэрин баҕатынан оҥорбут маанылаах симэхтэрин силигин ситэрэн, ыһыах күннэригэр дьон көрүүтүгэр таһаараллар. Былырыыҥҥыттан Күрүө Дьөһөгөй диэн тупсаҕай көстүүлээх, бэйэлэрэ туспа түһүлгэлэннилэр. Киэргэллээх аттары, сиэдэрэ чаппараахтары, кычымнары, атын даҕаны оҥоһуктары көрөн харахпыт манньыйда, сүргэбит көтөҕүлүннэ. Бу бырайыакка урут түмсүүнэн үлэлиир эбит буоллахпына, билигин дьиэ кэргэнинэн кыттыһан үлэлиир буоллулар үһү. Уонна бэйэ-бэйэлэригэр уруу малааһыныгар, оҕолорун оҕолоро ыал буолар күннэригэр маныаха биир толору сылгы симэҕин бэлэхтэһэр буолан үтүө үгэскэ кубулуйда. Бу биһиги биир бастыҥ ситиһиибит. Быйыл манна салама күрэҕин ыыттыбыт. Айыы далаһата саргылаах салама диэн күрэхпит дьэ бүгүн эмиэ түмүктэниэҕэ. 26 нэһилиэк кытынна, маны таһынан өссө үс туос кытынна. Инньэ гынан буолар проектар үрдээх таһаарыылаахтык бара тураллар. Маастардар сыллата үлэлэрин ситэрэн-хоторон, тупсаран иһэллэр. Бүтүн нэһилиэгинэн, түөлбэннэн уонна биирдиилээн маастардар дьарыктаналлар. Маар Күөлтэн сылдьар норуот талааннааҕа Антонина Гаврилова дьиэ кэргэнинэн үлэлиир. Кини тигиитэ ырааһын, өҥү табан дьүөрэлиирин бэлиэтиэххэ сөп. Ат симэҕин төрүт үгэскэ олоҕуран тиктим. Оҕуруоннан тиһэрбин сөбүлүүр буоллан ити оҕуруоннан тиктим. Хас биирдии оҕуруотун хас биирдииннэн бараҕын онон Бу сылаалаах үлэ даҕаны мин олус сөбүлүүр буоламмын тигэн бүтэрдим чэ. Былырыын буоллаана лэпсэтин уонна чаппараагын тикпитим, быйыл буоллаана кычымнарын тиктим. Ыҥыырын сирэйин былырыын Григорьев Николай Григорий Василий Васильевич Алтантан охсон оҥорбута. Уонна дьэ бу тимирдэрин, тордуйаларын кэргэним Владимир Савич бэйэтэ толкуйунан, сатабылынан охсон, илииннэн охсон оҥордо. Көрөргүт курдук Күрүө Дьөһөгөй быйыл саламаннан толору симэммит. Бу айан күрэх чэрчитинэн улуус нэһилиэктэрин көрүүгэ киллэрбит үлэлэрэ. Алгыстаах саламаны оҥоруу улууска саҥа саҕалааһын, онон билбэппит-көрбөппүт элбэх. Сүрүн эксперт, норуот маастара Марфа Кондогурова этэринэн, саламаны оҥорорго кыһыл уонна хара кырадаһыннары туттуллубат. Ону тэҥэ ситии өҥө маҥан буолуохтаах, сорох нэһилиэктэр эриэн ситиини оҥорбуттарын уонна хара кылы туһаммыттарын кини сыыһанан ааҕар. Салама күрэҕэр бастыҥынан Кутана нэһилиэгэ буолла. Оттон ат симэҕин оҥорор маастардар быйылгы көрүү күрэхтэрин кыайыылааҕынан Сунтаар нэһилиэгин Табыс түөлбэтэ буолан, айан суол тэрилтэ сэттон тыһыынча харчыннан бириэмийэтин тутта. Сунтаар далбар хотуттара үлэни таптааҥ, үлэннэн олоруҥ, үлэни өрө тутуоҕуҥ диэн улуу учуутал Георгий Бессонов эппит этиитин тутуһан үлэһит үтүөлэрэ Мин тыа сирин далбар хотунабын диэн көрүү күрэххэ түөрт күн күбэй ийэлэр, эйэҕэс эбээлэр кыттыыны ыллылар. Күрэхтэһии бастакы түһүмэҕэр биллэн турар бэйэни билиһиннэрии буолла. Онтон айар талааны сөҕө-махтайа көрүү-истии, дьоро киэһэҕэ кэтэр таҥаһынан тахсыы курдук интэриэһинэй түһүмэхтэр болҕомтону тартылар. Хака далбар дьахтара диэн мин аһыныахпар олоххо эбэһээт били актыыбынай позициялаах буолуон наада уонна кини оҕолоругар бэйэтэ обраһынан иитэрин өйдүөхтээх ол аата кини хайдах киһи даҕаны оҕолорбут биһэннэр оннук буолан тахсаллар иитиллэн ол иһин бэрээдэктээх культуралаах барыга бары эйэҕэс ыалдьытымсах итиэннэ этэргэ дылы кэргэнин убаастыыр буолуохтаах Биһиги далбар хотуттарбыт дьоҕурдара, сатабыллара эчи элбэҕин, иистэнньэҥ киэнэ бастыҥнара, ырыаһыт киэнэ ылбаҕайдара, хоһоонньут киэнэ хомоҕойдоро, кинилэр кэрэ, эйэҕэс сэбэрэлэрин, мындыр өйдөрүн, талба талааннарын түһүлгэҕэ мустубут дьон олус сэргээтилэр. Бары достойный дьоннор кытта дьыллар дьаһаныыбын. Барыларыгар үчүгэй, ким сити, э, ким кыахтаах кыайдын. Олох үчүгэй дьаһаныыбын. Били бэйэлэрэ хаһаайыстыбалаах айын чүчүлэр кэлэннэр кыттыбыттар. Ол онтукалара наһаа үчүгэй бэйэлэргэ били астарыгар да көстөр, саҥаларыгар, иҥэлэригэр даҕаны барыта баар. Тыа сирин дьиҥнээх чүөчүлэрэ. Аха, үчүгэй баай, өбүлээтибит. Да бакытыттар олох барта бэйэлэригэр бастар баа дьоно киирбиттэр. Бэйэлэрэ кэтэх хаһаайыстыбалаахтар. Астар эмиэ барта бэйэлэриттэн үчүгэй баҕайы. Хас биирдии хаһаайканы былыр-былыргыттан төһө минньигэс астааҕынан сыаналыыллар. Үһүс түһүмэххэ алаһа дьиэ хаһаайкалара бэйэлэрин кэтэх хаһаайыстыбаларын бородууксуйатынан, булт аһынан астаабыт астарын остуол хотойорунан бэлэмнээбиттэр. Кинилэри 2011 сыллаахха республикатааҕы күрэххэ Талаан Хотун номинацияны ылбыт Ырыа Дьаархан ылбаҕай ырыатынан эҕэрдэлээтэ. Кэрэни кэрэхсиир, үтүөҕэ сүгүрүйэр ытык-мааны ийэлэр бука бары дипломнарынан, сыаналаах бириистэринэн наҕараадаланнылар. Онтон Далбар Хотун аатын Кэскил социальнай реабилитационнай киин дириэктэрэ Альбина Афанасьевна Прокопьева ылан Туймаада туонатыгар ыытыллар Далбар Хотуҥҥа кыттар чиэскэ тигистэ. Суруллубут суоруллубат диэн этэллэр. Быйылгыттан улуус духовнай нэһилиэстибэтин түмэн Сунтаар Олоҥхо дойдута диэн сыллата сэттэлии кинигэттэн турар көмүс серия тахсар буолла. Маннык кэрэхсэбиллээх бырайыак идиэйэтин улууспут баһылыга Анатолий Григорьев бэйэтинэн көҕүлээтэ уонна үбүлээтэ. Көмүс серия бастакы кинигэлэрэ Дьокуускай куоракка Смик мастер типографияҕа 200 экземплярынан бэчээттэнэн кэлбиттэрин дьон-сэргэ үөрэ, долгуйа ылынна. Биһиги аҕабыт бу олоҥхото киирбит, оҕо тулаайах бухатыыр диэн. Мин бу Алексей Петрович Амбросьев тойуктаах Амбросьевтэн биһиги төрүт Элгээйилэрбит. Элгээйи мин кини иккис кыыһа буолабын. Хунтарта Дьокуускайтан кэлэ сылдьабын. Бу аҕабыт бу киирбит көмүс серияҕа киирдэ да. Көмүс серияҕа киирбитигэр бу Аһара диэн долгуйан үөрэн олоробут. Тоҕо бу баар биһи аҕабыт оҕонньор. Биһи аҕыс бииргэ төрөөбүттэрбит. Оруобуна бу кинигэ көмүс серияҕа бу олоҥхото таһынтаарым. Кини оруобуна 110 хааһа буолар. Бу күннэргэ онно буллааны элгээйгэ таххан бэлэтээри сылдьабыт. Онон бэлэх курдук буолла. Онон буллааны хайдах эрэ олох кинигэ бэйэтин сериятын курдук көмүс бэлэх дуу диэхпитин баҕарабыт. Кинигэ серията тахсыбытыгар мин икки бүк үөрэн олоробун. Тоҕо диэтэххэ, мин төрөппүт кыыһым манна редактордаан таһаарда уонна бу кинигэтин миэхэ сүбэлэхтэтилээтэ. Онтон оһуоба үөрдүм уонна буолла бу биир чопчу Уйбааны олох табаарыһым кэриэтэ кырдьаҕас табаарыһым этэ. Ол буоллаҕына бу таабырыннар тустарынан иҥин таһаарбыт кинигэтин сэргээн көрөн олоробун. Улуус баһылыктарыгар бу кинигэни туохтаабыт дьоннорго таһаарбыт дьоннорго улахан махтал буоллун. Кинигэ сүрэхтэниитигэр икки ааптар, саха таҥаһын, киэргэлин үөрэтэр учуонай Светлана Петрова уонна Сунтаар олоҥхоһуттарын чинчийэн, киэҥ эйгэҕэ таһаарбыт бөлөх салайааччыта, култуура үлэһитэ Галина Самойлова кыттыыны ыллылар. Бу курдук кэрэ куоластаах, айар куттаах ырыаһыппыт Ангелина Файрушина ырыа кыыс ылбаҕай ырыалара ыраахха диэри дуорайдылар. Кыыс тойуга диэн улуустааҕы көрүү күрэх 2006 сылтан саҕалаан ыытыллар. Оттон быйыл кини төрөөбүтэ 50 сылыгар ананна. Биһиги ийэбит суруйбут ырыалара элбэхтэр. Ону бу дьоннор ылыыларын кини бэйэтэ сөбүлүүр этэ. Фонограммаларын даҕаны бэйэтэ түҥэтээччик дьоннор мин ырыаларбын ыллаатыннар, мин ырыаларым салгыы олордуннар, мин төһө да суох буолларбын, мин олоҕум мин ырыаларбар салҕанар диэччик. Ангелина Файрушина ырыалара олус уустуктар, мээнэ киһи ылла да ыллаабат диэн этэллэр. Ол эрээри күрэх кыттыылаахтара музыка кэрэ эйгэтигэр бүүс-бүтүннүү ылларбыт дьоҕурдаах кыргыттар буолан, ырыа кыыс ылбаҕай ырыаларын көҕүлүттэн туттулар. Таан бастаан ыллыырга ырыа ис хоһоонун билиэххэ наада уонна ол ырыаны анализтаан, чочуйан бараҥҥын биирдэ таһаараҕын. Так ыллыҥдааны маннык ыллыыр хаһан да сатаммат. Үннэ үксүн ыарахан ырыаларда Файрушина ыллыҥда киһи кыайан ыллаабат. Уонна бэһээт үөрэтэн уһун кэмҥэ ыллыахха наада. Оччо биирдэ тахпы. Түһүлгэҕэ мустубут дьон кэрэ ырыалары истэн олус сэргээтилэр, сэргэхсийдилэр. Ырыа кыыс сыанаҕа күлүмнээн, сырдыгынан сыдьаайан тахсарын элбэхтик көрбүт дьон буолан хас кыттааччы таҕыстаҕын аайы бу кыыс куолаһа майгынныыр, хамсанара майгынныыр диэн тэҥнээн көрөллөрө элбэх. Бииртэн биир кэрэ ырыаһыттары истэбит, бииртэн биир үчүгэй ырыаны истэбит. Онон үчүгэй бөҕө буолла дии. Махтал ийэ. Наһаа олус сөбүлүүбүт. Бу биһиги таарбыт күөрэгэйэ буоллаҕа дии. Уонна өссө бу икки көмүс чыычаахтарын бэйэтэ сиэтэ сылдьан ырыаһыт кыныттаабытыгар оттон дьэ улаханнык үөрэн маладьыас кыыс диибит. Ити кыыспытынан биһиги киэн туттабыт, хунтаардар. Дьэки дууһатыгар үчүгэй баатык киирэр. Киһи науйадыйар кини уох буолбутун кэннэ. 11 кыттааччыттан Кэппэндээйилэр күүстээх куоластаах диэн киэн туттар ырыаһыт кыыстара Айрона Сымытова Гран-при хаһаайкатынан буолла. Оттон Элгээйитээҕи орто оскуола онус кылааһын үөрэнээччитэ Бэйэтин сааһыгар олус күүстээх куоластаах Карина Попова бастакы степеннээх лауреат аатын ылла. Бу кырардахпыттан Ангелина Файрушина ырыатын истэр этим. Онно бу кини күрэҕэр бу хаҥа туохпун хааспын хитэммин кэллим. Эрдэ кыттыбатаҕым. Ол иһин бу наһаа долгуйдум. Онно кини ырыалара киһиэхэ дууһатын тиэрдэр, дьоҥҥо эйэҕэс, оннук үчүгэй халгын хайыыр, киһини долгутар диэххэ сөп. Бу күрэххэ ситиһиилээхтик кыттыбыт кыргыттар ахсынньы ыйга Дьокуускайга ыытыллыахтаах Кыыс тойуга республикатааҕы күрэххэ барыахтара. Онон ырыаны ымыы оҥостубут кэрэ аҥардарга ситиһиилэри баҕарабыт. Маҥан биэттэн маачаах. Сунтаар дьоно былыр да быйыл даҕаны ыһыахха саха мааны таҥаһын сайбаччы таҥнан, эҥинэ бэйэлээх киэргэллэринэн толору симэнэн сылдьарбытын сөбүлүүбүт. Ордук кэнники кэмҥэ саха таҥаһын тигиинэн идэтийэн дьарыктанар иистэнньэҥнэр, модельердар баар буоланнар, дьиҥнээх бум буолла. Ол да сиэринэн таҥаһы көрүү күрэҕэ элбэх көрөөччүнү түмтэ. Восхищаюсь мастерством своих соотечественниц. Аһара долгуйан көрдүм, хааттыскаҕа аһара Украинаҕа баран көрдөрөөрү табаарыстарбар. Саха дойдуга кэлбитим дьэрин алтыы буола саха дьонун убаастааммын, оҕонньорбун убаастааммын, Общинан саха ортотугар олорор буолум, саханы таҥныаха дьааныбын мин. Ааспыт сылларга суох көстүү, нэһилиэктэр баһылыктара кэргэннэрин кытта мааны таҥастаах таҕыстылар. Дьэ чахчы даҕаны тойон-хотун дьоҥҥо дьүөрэлээх таҥастар эбит, сахабыт мааны таҥаһыгар ити кэннэ ханнык бэйэлээх маҕаһыын, бутик таҥаһа тэҥнэһиэй? Үгүстэрин таҥаһын бэйэлэрин олохтоох маастардара уонна Сунтаартан иистэнньэҥ модельер Лидия Федорова итини сэргэ Сардаана киэргэнэр киин маастардара тикпиттэр. Саха үгэс буолбут таҥаһын кэтии элбээбит диэн. Ол курдук биһи бүгүн араас эгэлгэ халадаайдары, араас эгэлгэ халадаайдаах кэһиччиктэри көрдүбүт, ону олох соннору көрдүбүт. Дьоннор бууктаах соннор тиктэн эрэллэр эбит. Холобур, ити таҥаска саһыл кытыытынан кириэстээхтэн сүрдээх үчүгэй бу Сунтаар таҥаһыгар олоҕуран бэйэлэрэ аныгыс кэмҥэ сөптөөх быһыылаах таҥастары тиктэн кэлбиттэрэ биллэн турар бу киһи хараҕын үөрдэр. Онон урукку сырыыларбар холобур мин бу сунтаардар оччо үгэһи тутуспаттар диэн этэр эбит буоллахпына, бүгүн отой киэн тутта этэбин бу сунтаардар кырдьык даҕаны саха үгэһин бу таҥаска киллэрбиттэрэ көстөр. Дьиэ кэргэнинэн аймах билэ дьоннуун бөлөҕүнэн сахалыы таҥастаахтар элбэхтэр. Тоҕо эбитэ буолла, сахалыы таҥастаах кыракый оҕолортон киһи ордук үөрэр, ымманыйар буолар эбит. Тарбаҕар талааннаах дьон фантазияларын көтүүтэ киһини сөхтөрөр уонна үөрдэр. Элгээйиттэн төрүттээх Дьокуускай олохтооҕо Саргылана Миронова илиитинэн бэйэтэ баайбыт былаачыйалара уонна оҕуруолаах киэргэллэрэ олус кэрэлэр. Онон кинилэр аныгы таҥас номинацияҕа бастыахтарын бастаатылар. Ыһыахха ыалдьыты кэлим диэн специально оҥостубут тикпит бэйэм баайбыт, бэйэм оҕуруолаабыт таҥаспын кэтэн саха күрээр кытынныбыт. Оттон бэйэм өр хаҥа дьылтан саҕалаан саҕалаабытым бу ну иннинээҕи туохпуттан киэргэлбиттэн аһа онтон ну Бартын бэйэм токкуйдуубун хайда эрэ били иҥнэни туттахпына, оҕуруону туттахпына ойуута бэйэтэ таххан иһэр. Көрүҥ кэрэхсээҥ, бу саамай үрдүк биһирэбили ылбыт Сунтаар ситимэ иистэнньэҥнэр бөлөхтөрө. Хайдахтаах кэрэ көстүүнүй, сахабыт мааны, сиэдэрэй таҥаһа. Бараластын кэрэйэ биэттэн кэрдиси Аламай күҥҥэ айхал, күнү көрсүү. Үрүҥ күнү, чаҕыл күнү, маҥан күнү, кэрэ күнү көрсөр үтүөкэн түһүлгэни күнү таһаарар күндү алгысчыппыт Людмила Пустолякова иккис төгүлүн иилээн-саҕалаан тэрийэр. Күммүт тыкта, кэрэ күнүүннэ, сайыммыт айхалланна, бар дьоммут күүс-уох эбинэн үрүҥ күнү уруйдаата.